YouTubers, aquí estamos, aquí soy otra vez yo, Pepe Toño, en un unboxing muy especial porque es de Rebels. Y aquí está este paquete que viene Chpper, como su nombre original es C110P, y también viene este paquete y también viene Garazeb. Vaya, vamos a abrirlo a ver cómo está. Con cuidado. Necesito tijeras. Aquí están las tijeras. Y considero que aquí ya está. Hagan esto con cuidado. Con mucho cuidado. Porque cuando es de Rebels, entonces con cuidado. Listo. Y aquí. ¡Wow! ¡Miren! Tan original es Chpper y Garazeb. ¡Miren! ¡Wow! La arma de Garazeb, Chpper, que hasta aquí se nota que se le quita. Y miren, aquí está K2 viendo a BB-8. Y ahora quitemos a Chpper de su invernación. Pues, con cuidado, mucho cuidado. Sí, listo. Aquí está Chpper. Miren, se gira. Y aquí, no, sí, ahorita no sé si ver qué hace aquí porque se nota como que se le abre. Bueno, y ahora Garazeb. Aquí está Garazeb. Y hora de quitarle los misiles. Sí. Wow. El arma de Garazeb y el cañón de Garazeb misil. Miren qué original es Garazeb. Así, exactamente como igual, ojos verdes. Y ahora miren, se lo voy a poner para que vean cómo es. Se supone que aquí se lo agarra. Y aquí vamos a esto. Ni idea cómo vaya esta arma de Garazeb, pero supongo que se pone aquí y luego así. O al revés. Así. Supongo. Dispara. Miren, puede disparar ahí. Así. ¿Ven qué lejos? ¿Lo ven? Bueno, hasta luego, gente youtubers. Hasta el próximo video. Adiós.